Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah. Walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wa la quwwata illa billah aliyul azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Syedara lôn mandum, bansa lôn bansa Aceh hana keucuali, bansigom dunia. Lagée biasa, program FB Syeki GAM teutap tateruskan sampai geutanyoe mandum bansa Aceh beumuphom, dan nyang ka muphom jeuet geusebarkan, geusampaikan bak mandum bansa. Teuntang peusoalan dan kondisi Aceh dan kondisi peujuangan nyang ka sabe-sabe lôn peugah nyoe beumeukab bahwa peusoalan Aceh nyoe ka na peungkhianatan nyang paleng rayeuk nyang harôh geutanyoe mandum bansigom dunia, geutanyoe beumeusaboh, beukompak lagée-lagée sot, bék na saléng hujat-meuhujat sesama geutanyoe. Keumudian geutanyoe talakée peurtanggongjawaban. Nyan haba-haba nyang ka lôn peugah, bahwa baik nyan peusoalan ideologi Aceh Merdeka nyan nyang ka hana lé, baik nyan kondisi MoU Helsinki nyan pun hana keupeuntengan bansa, tapi sabe-sabe lôn peugah nyan keupeuntengan keulompok karena memang ka dikhianati. Nyoe nyang peureulée sabe-sabe neusimak dan keumudian geutanyoe nyang sangat peunteng tanggai 26 buleuen 3 nyan bék lé miseuk. Geutanyoe mandum nyoe beukaseupakat. Geutanyoe mandum nyoe beutapike saban-saban. Geutanyoe mandum nyoe beutateupeue nyoe ka saát geutanyoe peuseulamat bansa teuh. Tapeuseulamat ideologi bansa teuh, tapeuseulamat ideologi peujuangan teuh, tapeuseulamat tanoh ié teuh. Nyoe nyang neumumat lam ulée, bék lam ulée lôn tok, lam ulée geutanyoe mandum. Jadi nyoe beumumat lom, nyoe keupeuntengan geutanyoe mandum. Jadi kon keupeuntengan sidroe-droe ureuëng. Nyoe meunyoe hana talakukan, nyoe sampai aneuk cucoe nyoe singoh, nyoe hana itupat lé meudong, hana itupat, hana ituoh lé meulanjutkan peue nyang memang ka gadôh, peue memang nyang ka putôh, peue nyang memang aneuk bansa harôh meulanjutkan lom. Nyoe kheueh siaran langsong nyoe sharing-sharing. Karena memang corona, hanjeuet geutanyoe meulangkah, tajak peugöt konsep pertemuan nyoe, pertemuan jih nyoe gohlom jeuet, tapi momen karena lockdown nyoe atau memang na aturan pemerintah untuk bék na keramaian-keramaian nyoe, maka tamanfaatkanlah media nyoe untuk tameusaboh droe teuh. Nyan beumeukab. Nyan beumeukab. Jadi bék pike-pike nyang laén. Oh, na nyang fitnah nyoe, fitnah nyan, bék teugoda, bék goyang. Nyan ka biasa, lagée lôn peugah, pasti nyoe seumaken di-eu tanyoe karab meusaboh, seumaken di-eu tanyoe ka na saboh misi untuk keupeuntengan bansa, nyoe ureuëng-ureuëng nyang memang peungkhianat nyoe dikirém untuk nyang istilah jih teuntara-teuntara nyang memang dajeue lah istilah jih. Nyoe akan dikirém untuk dia peuhanco kesatuan dan persatuan nyang ingin tatuntut bak awaknyan. Ha, jadi, geutanyoe pun beujeuet saboh peudoman bahwa awai sigohlom na partai lôn peugah, sigohlom na KPA, geutanyoe meusaboh beutôi-beutôi kuat dan geutanyoe beutôi-beutôi beuhuyum oleh bansa laén dan dibeuhuyum oleh bansa droe teuh. Ya, jadi nyoe takeumbalikan, takeumbalikan bahwa rumoh lagée rumoh partai nyan, rumoh-rumoh lagée KPA nyan, nyan beutôi-beutôi rumoh jin. Nyan beutôi-beutôi rumoh hantu nyang beuna lam ulée nyoe. Peue sabab tapeugah rumoh jin, rumoh hantu? Karena gara-gara rumoh nyan dipeuhanco rumoh GAM, keumudian u mandum han seuleusai. Lheueh hana lé GAM, mandum hana seuleusai. Lheueh hana lé GAM, u mandum kacau balau. Nyoe taakui hana taakui. Leupas na ureuëng hana galak keupada GAM, tapi nyan GAM ka lheueh meucatat seujarah bahwa GAM adalah saboh keukuatan nyang meupeureukat keusatuan bansa nyang saléng gaséh sayang di dalam geutanyoe, saléng tabeujuang untuk saban-saban, meuislah ureuëng teuntra nyan, sibak rukok lam uteuen bisa saban-saban. Tapi keutika ka dirubah, ka digantoe nan GAM deungon KPA, ka digantoe nan GAM deungon partai lôn peugah, nyoe nyang troe sidroe-droe nyang deuk ramé-ramé. Jadi kon lé lagée awai. Nyoe kheueh geutanyoe ingin tapeureukat keumbali, tapeukuat keumbali geutanyoe pada garéh keumando GAM. Nyoe hana meulanggar huköm. Karena apapun perdamaian RI deungon GAM, nyan mat sabe basa, hana peue khawatir ureuëng droeneuh. Arti jih, geutanyoe sibagai anggota GAM, sibagai GAM, sibagai rakyat, keutika taeu kondisi Aceh lagée nyoe, kana saboh peungkhianatan, arti geutanyoe tabeudôh hak dan punya kewajiban nyang saban untuk tajak peuselesaikan masalah nyang gohlom selesai, ingin tajak pertanyakan peue ideologi nyang buat korban bangsa luar biasa kemudian hana lé dijalankan, dan peue alasan-alasan bagi awaknyan harus disampaikan bak bangsa. Nyoe nyang makna jih. Dan kemudian fokus geutanyoe adalah Malik Mahmud. Muzakir Manaf nyoe harus bertanggung jawab ateueh kehancuran u mandum aspek. Aspek ideologi, aspek kehidupan ekonomi, politik, dan budaya, sampai marwah dan martabat nyoe hanco. Hanco setelah icok MoU, kan hana tanggung jawab. Nyoe nyang peureulée sabe-sabe lôn peugah, nyoe hana pre-pre nyoe tapeugah. Jadi bék tapeuluah. Nyang peunteng dinoe nyang tapeuluah adalah geutanyoe bak tanggai 26 nyoe beuteutap harga maté. Lagée harga maté lam peujuangan GAM adalah merdeka, geutanyoe harga maté uroe nyoe tatuntut. Tatuntut peusoalan nyoe harus beutrang benderang. Dan ureuëng-ureuëng nyang mengkhianati terhadap perjuangan Aceh Merdeka, nyoe tabi hukuman rakyat atau pengadilan rakyat. Arti jih, awaknyan nyang ka kaya-kaya nyoe, teutap nyoe ta-audit harta awaknyan, tacok keumbali harta nyan, taseurahkan. Peue keu aneuk yatim, peue keu janda, atau deungon kata laén nyang ka lôn peugah, taseurahkan keu peujuangan, keu dana peujuangan, keu dana u mandum keupeuntengan geutanyoe di dalam delegasi-delegasi untuk menyelesaikan persoalan Aceh. Jadi, bék tabiarkan, teungku-teungku meutuah, nyoe nyang lôn maksud. Memang awaknyoe hana galak, teutap até eu tanyoe ingin meusatu, ingin tapeukuat droe keumbali bak keumando GAM, nyoe mandum ureuëng hana galak. Nyoe mandum pihak hana galak. Tapi galak hana galak awaknyan, nyoe wajéb geutanyoe tapakong droe. Ha, maka jih sabe lôn peugah, wahai aneuëk-aneuëk para syuhada nyang droe-droe nyoe ka rayeuk, ha, nyang baik nyan dinoe na di dalam mahasiswa dan seterusjih. Neupeukuat barisan nyoe untuk tameusaboh droe mandum elemen, elemen masyarakat biasa, elemen peue mantong, ulama, santri, dayah, mahasiswa, tapeukong droe teuh. Ha, jadi beuditeupeue oleh dunia, beuditeupeue oleh dunia, nyoe bansa Aceh hanjeuet meunoe-meunoe laju, hanjeuet peungeut-peungeut laju, hanjeuet peubangai-peubangai laju. Nyoe nyang peureulée tapeutrang bak donya, bak nasional, bak droe teuh, bahwa tanyoe kon berarti barokon taseungab. Kemudian hana lé berdaya untuk tabergerak. Ureuëng Aceh sabe lôn peugah. Ketika kezaliman nyoe ka dirasakan oleh aneuk bansa dan ka klimaks, hana ureuëng nyang cegah lé, maka bansa akan geubeudôh tanpa tayue prip. Nah, namun demikian, uroe nyoe tapeuseuragam, tapeuseuragam kiban cara tajak dan seterusjih ka lheueh lôn peugah di dalam siaran-siaran langsung nyang ka awai. Neujak laju ureuëng droeneuh meunyoe memang na cara neujak dinoe, atau meunyoe hana cara neujak inoe, neumita raseuki ilée dan kemudian neusisihkan péng nyan untuk kiban cara beutroh bak tanggai 26. Ha, arti jih inoe takeumando droe keudroe. Ha, jadi bék ditamong lom fitnah-fitnah. Untuk meunyoe na ureuëng-ureuëng keumando ka ipeugah nyan kana ureuëng jok péng, kana ini, kana itu, nyoe kana peurintah bunoe, kana peurintah bujih, geutanyoe tameusumpah maséng-maséng teuh hana peurintah sapo, hana peurintah sasoe-sasoe. Kana geutanyoe bansa Aceh nyang hanjeuet bansa teuh uroe nyoe dihina oleh soe mantong. Uroe nyoe bansa teuh uroe nyoe beutôi-beutôi bansa nyang berkarakter, ketika dizalimi tetap lawan, hana cara. Nyoe nyang peureulée neumat syedara-syedara lôn. Jadi, ulôn tuan saban lagée droeneuh. Lôn han lôn teurimong keuadaan Aceh lagée carôt marôt. Lôn han teurimong sagai. Bék mangat awaknyan padub droe. Lôn hana lôn teurimong nyan. Maka jih lôn sampaikan bahasa até lôn. Lôn sampaikan bahasa nyang lam ulée lôn. Pasti na lam bahasa até-até ureuëng droe. Pasti na lam bahasa-bahasa pikeran ureuëng. Karena ureuëng nyoe ka klimaks kekecewaan geutanyoe man sigom dunia bansa Aceh. Nyoe nyang peureulée umat. Bék sampai dikheun lé awak bansa laén, kiban bansa Aceh. Nyan ban ka dipeungeut tapi seungab. Aci kalon bansa laén lom. Dipeugah Papua, mahasiswa kompak, rakyat kompak, dan u mandum awaknyan mantong na keukuatan. Geutanyoe uroe nyoe abéh keukuatan. Hah? Nyoe tinggai meunyoe hana taseulamatkan oleh geutanyoe, nyoe hana lôn tuoh peue nyang akan teujadi Aceh geutanyoe nyoe. Mungkin nan-nan Aceh gadôh. Nyoe meuneumat bahasa lôn, syedara-syedara lôn. Geutanyoe nyoe hana peusoalan deungon huköm, asai bék na peulanggaran huköm tajak. Bék taba nyoe, bék taba jih nyang kira-kira meulanggar huköm. Bék geutanyoe, peue kheun, bentrok deungon keamanan nyang na di Aceh, baik TNI maupun polisi, dan mandum pihak-pihak nyang menyangkut, memang tugas awaknyan di Aceh, nyan tu bék tapeubentrok. Ha, nyan mantong tajaga. Karena awaknyan hana urusan ngon geutanyoe, bék tapeugah urusan ngon awaknyan. Nyoe nyang lôn jaga, nyang lôn peugah sabe-sabe. Sedangkan nyang laén, geutanyoe punya hak, punya hak untuk menyampaikan pendapat dan geutanyoe punya hak untuk memperjuangkan persoalan nyang ka dikoh taloe lé awaknyan, nyang ka dipeuputôh lé awaknyan, punya hak untuk berjuang. Asai bék deungon cara-cara kekerasan. Nyan mat. Nyang laén hana peue kuatir. Maka beudôh seumangat tanyoe. Aneuëk para syuhada, aneuëk para ulama, aneuëk para sultan, beudôh. Kru seumangat keudroe mandum. Kru seumangat keudroe. Lôn hana lé bahan nyang lôn peugah, karena nyang sangat penting uroe nyoe, mandum ureuëng droe ka neutuoh peue nyang sedang teujadi uroe nyoe. Na kheueh pembodohan, penipuan, dan pengkhianatan nyang luar biasa, super khianat uroe nyoe nyang ka teujadi. Leubeh pada Panglima Tibang, leubeh pada Hasan Saleh, leubeh daripada pengkhianat sigohlom-sigohlom, nyoe kheueh MoU Helsinki, pengkhianatan nyang super bahaya. Karena nyoe dipeuabéh ideologi, nyoe dipeujatoh harkat martabat bansa. Nyoe memang beutôi-beutôi dipeureuet maruah geutanyoe. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara. Bék sagai-sagai geutanyoe tateurimong. Nyoe keuh lagée mukadimah lôn. Nyang sangat penting, uroe nyoe beutateupeue geutanyoe lam seujarah, sabe lôn peugah. Ha? Geutanyoe Aceh nyoe adalah saboh nanggroe nyang berdaulat. Nyan mat. Hanjeuet jak goyang laén. Oh, keutika geutanyoe memang uroe nyoe bermasalah deungon Indonesia, setelah tabantu Indonesia menjadi Indonesia nyang merdeka, nyan seujarah. Nyan hana peue lôn ceurita seperti nyoe, mandum geutanyoe ka muphom. Namun dalam perjalanan, lagi-lagi Indonesia selalu mengkhianati, mengkhianati, mengkhianati ateueh peue nyang tabi oleh geutanyoe. Maka Indonesia seubeutôi jih adalah nyan aset nyang paleng rayeuk, modal dari geutanyoe. Tapi kemudian setiap pemerintah-pemerintah sabe-sabe mengkhianati bansa geutanyoe. Nyoe fase-fase nyang keudua. Tetapi beda. Fase MoU Helsinki nyoe beda. Ketika kana MoU Helsinki, nyan saboh perdamaian nyang lôn peugah sabe adalah perdamaian kemenangan. Nyoe adalah perdamaian ending geutanyoe, arti bak ujong perjuangan, bak ujong tamuprang mati-matian, berarti tacok kemenangan di sinan seubeutôi jih. Namun, nyang tasayangkan adalah di sinoe kheueh terjadi, lôn peugah, terjadi pengkhianatan karena hana ingin dicok kemenangan untuk kepentingan bangsa, tapi dicok kepentingan untuk kepentingan pruet jih oleh para-para petinggi. Nyoe nyang harus neupahami. Jadi, hanjeuet di dalam fase nyoe langsong tapeusalah gob. Nyoe hanjeuet. Geutanyoe uroe nyoe nyang mampu tabergerak adalah talakée tanggung jaweueb keupada ureuëng nyang cok damé. Seuharôh jih ka meunang, tapi geutanyoe jeuet keu talô. Seuharôh jih geutanyoe ka keumbali lagée cita-cita peujuangan, cita-cita para syuhada, keumudian deungon gara-gara awaknyan, maka keumbali geutanyoe lagée baru-baru tabergerak lom. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Kenapa? GAM dibubarkan, TNA dibubarkan, senjata TNA dimusnahkan, dan lheueh nyan dipeupeucah geutanyoe. Keukuatan-keukuatan nyan dipeupeucah dan ingin dimonopoli lé awaknyan. Nyan tujuan, dimonopoli mandum urusan awaknyan, agar bék itamong tokoh-tokoh laén, bék itamong ureuëng-ureuëng seumike-seumike nyang cerdas nyang laén. Maka tinggai lôn sabe-sabe lôn peugah, Muzakir Manaf sebagai panglima, Malik Mahmud sebagai ureuëng nyang cok damé, nyan tinggai dua droe lôn peugah. Delegasi-delegasi laén lagée keusengajaan memang untuk dipeujiôh. Seubeutôi jih nyoe tapeugah, tacontoh lagée ka lôn peugah, sutih hana peureulée lôn peugah. Kosovo dan peue kheun, bansa Moro, awai mantong lagée biasa, karena hana teujadi peungkhianatan. Meunan cit Papua, ureuëng mantong beujuang awaknyan, tapi beujuang awaknyan mantong di tingkat kekerasan deungon beuseunjata. Seuharôh jih geutanyoe, keutika saat tsunami teujadi, nyan saboh tanda-tanda rahmat Allah geukirém keu bansa Aceh, teutapi geutanyoe hana tasambot deungon jroh, karena peungkhianatan nyang lôn peugah uroe nyoe. Jadi, hana jeuet tapeusalah Indonesia. Hana jeuet tapeusalah seuutoh jih. Walaupun teutap nyoe meuurusan ngon Indonesia, teutap meuurusan, tapi di gob ka dibi ruweueng, ka dibi peuluang, ka dibi keuseumpatan untuk keumudian geutanyoe tapike peue nyang ka ibi nyoe untuk keupeuntengan bansa, untuk keupeuntengan nasional Aceh, keupeuntengan peujuangan, keupeuntengan cita-cita para syuhada nyang geukeureubeuen droe geuh. Ha? Maka dasar nyoe keuh geutanyoe uroe nyoe hana peureulée tapike nyoe, hana peureulée tapike jih. Nyang peunteng nyoe keukuatan rakyat wajéb beudôh ilée. Nyoe nyang peunteng, syedara-syedara. Jadi hana peue khawatir oleh droeneuh. Nyoe akibat awak nyoe inoe dipeukaya droe, peugah. Maka peureulée tasita harta awaknyan. Nyan adalah harta peujuangan. Peue dasar awaknyan kaya tok geutanyoe gasien? Peue dasar Panglima Muzakir Manaf kaya, sementara aneuëk-aneuëk, peue kheun, para syuhada, TNA di lapangan deuk-deuk troe tu, malah teuta inoe bak video-video maupun tajak langsung, sapeue tan awaknyan? Hah? Peue makna awaknyan? Peue nyang harus taseugan keu awaknyan? Taseugan awaknyan keutika ditanggung jaweueb. Nyan sabe-sabe lôn peugah. Keutika taseugan awaknyan, tapeumulia awaknyan, keutika peue nyang dipeubuet awaknyan untuk keupeuntengan bansa. Uroe nyoe ka jeulaih-jeulaih, ka nyata-nyata. Hah? Mandum geutanyoe ka tarasakan. Walaupun lôn dari thon 2008 lôn peugah, ka lôn sampaikan hal-hal lagée nyoe, tapi hana mandum ureuëng dideungoe. Tapi insya Allah lôn mantong geupanyang umu lé Allah. Mungkin nyoe keuh keuheundak Allah, lôn geupanyang umu untuk lôn peutrang keumbali saat ka keulimat keukeucewaan bansa lôn uroe nyoe. Apapun risiko lôn teurimong. Di ini, di itu lôn teurimong, tapi lôn kareuna Allah, lillahi ta'ala, lôn sampaikan nyoe deumi untuk tapeuseulamat maruah bansa teuh, bék sampai diejek-ejek gob, bék sampai dihina-hina gob. Inoe ka lheueh lôn peugah, aneuëk miet dum hana teutujan, hana teutuné-tuné dum, ka dijeuet kheun keu saboh bansa-bansa Aceh nyang gagah di masa-masa awai. Ha? Tapi inoe ka ijeuet kheun, ka ijeuet teunak. Baik peugöt TikTok nyan, baik peugöt peue mantong, macam ka ijeuet kheun tu. Nyan akibat kareuna geutanyoe ka dipeurusak keusatuan dan persatuan lewat partai politik, lewat KPA. Nyan neumat, bék hana meucéh lôn peuluah. Oh, na seujarah pakon keumudian wali peue geuteupeue hana geuteupeue. Nyan mandum pih ka tateupeue teuh. Kiban syahid Teungku Abdullah mandum ka tateupeue. Hana meucéh lé lôn peugah nyan. Inoe nyang peureulée takeuneuk peugah adalah, kiban cara geutanyoe bék sampai dipeugagal oleh peungkhianat. Bék sampai dipeugagal oleh aneuëk peungkhianat. Bék sampai dipeugagal oleh ureuëng-ureuëng dukung peungkhianat terhadap misi untuk tapeukuat droe, untuk tameusaboh droe keumbali, baik di luwa maupun di dalam. Nyoe lôn peugah syedara saleuem. Nyoe keuh mukadimah lôn. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, hana keucuali. Hah? Hana keucuali. Nyan mandum nyang na di nanggroe, lintas mandum. Geutanyoe bék meupaké syedara lôn. Takengon, Aceh Teumieng, lintas timu dan lintas teungoh, lintas barat, nyoe mandum geutanyoe beulagée doa. Bék sampai jak peutamong pikeran-pikeran untuk saling cela-mencela antara daerah geutanyoe nyoe. Bék syedara-syedara lôn. Nyan mandum bansa geutanyoe nyang membuat kuat, nyang membuat sejarah Aceh luar biasa, karena geutanyoe nyoe kompak dari lhée sagoe lôn peugah. Lintas timu, lintas barat, lintas teungoh. Nyoe bék na dipeucebre deungon syedara-syedara lôn. Bék sabe-sabe geutanyoe an hanya meukheun-kheun keu ureuëng nyang hana peureulée takheun. Hah? Sementara nyang ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa geutanyoe, nyang ka dikoh taloe peujuangan geutanyoe, masa taseungab droe teuh inoe? Peue Aceh ata awaknyan? Peue Aceh memang awaknyan nyang jeuet keu preman, jeuet keu geng? Bansa Aceh hana makot keu geng, keu neugara hana makot. Bék jak peugah keu geng. Keutika uroe nyoe agua nyang ka jeuhet, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe keuh lôn ingin lôn angkat keumbali. Lôn ingin meungajak geutanyoe mandum. Kareuna lôn teupeue bansa lôn, kareuna diri lôn kon bansa tem talo, kon bansa tem meunyeurah, kon bansa tem di lamiet. Han lôn tem, nan cit bansa lôn mandum han akan tem. Kareuna nyoe ka keulimat barô mungken jeuet tapeusampoe nyoe. Nyoe tapeuleumah. Nyoe tapeuleumah keukompakan geutanyoe. bak donya bahwa bansa Aceh uroe nyoe treun mandum Banda Aceh mandum. Bék keucuali nyang meukat tôb keudè siat. Nyang na bak-bak barangkapeue peue keu bak-bak peumeurintah memang ingin menyelamatkan bansa, bék jak u kantô lé siat. Dan nyang seterusnya dari sektor mandum sektor, bék nyang jak u laôt, nyang jak u blang, nyang peue mantong nyang berdagang dan anggota-anggota TNA nyang seulama nyoe hana lé seumangat, beudôh mandum. Na meunan cit, aneuk mahasiswa, droe-droe nyoe bék sampai dikheun mahasiswa-mahasiswa nyang hana punya lé karakter keuacehan. Beudôh droe mandum. Susun keukuatan droe, meusapat geutanyoe ateueh nama bansa, kon ateueh nama keulompok, ateueh nama bansa. Meunan cit, aneuk-aneuk santri, bék na isu-isu gob laén, beudôh mandum. Keutika isu untuk taseulamat bansa han tabeudôh, maka lôn himbau keupada droe mandum, beudôh aneuk-aneuk santri ban sigom Aceh. Lakée peutunyok bak teungku-teungku, lakée peutunyok bak ulama-ulama, bahwa kali nyoe geutanyoe mandum ka seupakat, ka seupaham, ingin taseulamat bansa ateueh nyoe, nyang inoe ka jeulaih-jeulaih hana lé yum, baik bak bansa droe keudroe hana lé yum, bék tapeugah bak bansa gob. Bansa droe keu mantong ka hana lé rasa yum tanyoe. Kareuna geutanyoe ureuëng ka dipeupeucah, tapi lôn peugah, nyan PA, nyan partai, nyan KPA, nyan keuh alat nyang peupeucah geutanyoe. Seulama udeb Aceh, nyoe keuh nyang paleng runyam, syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék lé neuseungab droe mandum. Nyoe nyang lôn sampai, lôn apapun risiko, risiko maté pun lôn siap. Asai aneuk-aneuk bansa nyoe beuka kompak geutanyoe mandum. Bék sagai-sagai antara geutanyoe saling meuhina, saling meucaci, saling meufitnah-meufitnah. Bék, syedara-syedara lôn, tinggalkan ilée keupeuntengan-keupeuntengan seusaat nyan ilée. Tinggalkan dilée na keupeuntengan-keupeuntengan untuk jak mita-mita raseuki lewat keujahatan nyan, lewat peungkhianatan. Tinggai lé meusiuroe dua uroe. Hom singoh, keutika memang keukuatan rakyat nyoe gohlom bisa meubri jawaban, gohlom bisa menyelesaikan peue mantong nyang akan teujadi, nyan taseurah untuk bak Po teu Allah. Ureuëng beukeureuja, beugerak ilée, syedara-syedara lôn. Mandum hana geutanyoe peurmusuhan, baik nyang dari dalam partai, baik nyang dalam KPA, bék tapeugah peurmusuhan. Ureuëng nyoe sasaran tu talakée tanggung jaweueb ateueh keuhancoran bansa ateueh lagée nyoe. Baik nyan nyang simbol harôh talakée tanggung jaweueb lah, na kheueh Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyan nyang tapeugah, nyang laén mandum tu kompak lagée adoa. Lagée adoa tu, bék na sagai-sagai peucah, syedara-syedara lôn. Bék na saling caci maki. Nyoe nyang tapeugah nyoe, nyoe nyang ingin tabuat nyoe, demi Allah geutanyoe mandum nyoe hanya keupeuntengan bansa tu, hana keupeuntengan laén, syedara-syedara lôn. Hana peurintah ureuëng laén, syedara, kareuna peurintah até droe tu mandum, syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn, hana peureulée lôn ceurita mandum kiban keuhancoran nyoe. Hana peureulée lôn ceurita dari sumber toh keuhancoran, ka lheueh cit lôn ceurita. Walaupun siat ka lheueh lôn ceurita. Nyang beumumat oleh droe, nyang membuat hanco Aceh nyoe kareuna na partai. Nyang membuat hanco nyoe Aceh kareuna KPA. Nyang neumat. Uroe nyoe syedara-syedara lôn tinggalkan KPA. Wahai syedara, tinggalkan partai. Keutika memang droe ureuëng-ureuëng nyang ka peunah meusumpah, harta ulôn, tuboh ulôn, nyawöng ulôn untuk kedaulatan bansa, bék dihina oleh soe mantong. Tapi keutika uroe nyoe, droeneuh ka neumeuideologi nyang laén, nyan berarti droeneuh ka laknat dari sumpah droeneuh singoh bak saboh watée. Neuingat, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe neuingat, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulée harôh tapeusatukan keumbali. Geutanyoe hana hak, syedara, untuk tanyoe bubarkan partai. Geutanyoe hana hak untuk taboikot pemilu. Geutanyoe hana hak untuk taboikot pilkada. Tapi nyang na hak geutanyoe keupada anggota-anggota GAM nyang peunah meusumpah, bék jak meulet-let ilée peukeurjaan nyan, bék jak meulet-let ilée jabatan nyan. Selesaikan MoU Helsinki ilée secara utuh dan clear. Apabila hana selesai, harôh cok tindakan. Peue nyang harôh tajok tindakan uroe nyoe, syedara-syedara lôn? Bék jak jok keu awaknyan laju. Bék peukaya, bék ipeulalée-peulalée tu laju. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara lôn. Nyoe hana lôn seubut-seubut ureuëng droeneuh ilée. Lôn peugah ilée bacut beumeuho. Nyang sangat peunteng uroe nyoe tanyoe, droe-droeneuh jaga, bék bak lôn tok nyoe jaga, syedara-syedara lôn. Bék sampai lôn nyang harôh jaga mandum droeneuh. Droeneuh jaga droe, droe kadang-kadang harôh neujaga lôn, agar lôn bék sampai patah seumangat cit, tapi insya Allah, demi Allah, han akan patah seumangat lôn, syedara-syedara. Asai lôn ingat demi bansa. Nyan ingat, syedara-syedara lôn. Nyoe meunyoe na peungkhianat-peungkhianat nyang difitnah, nyang dicaci maki, dan meunyoe jeuet neunasihat di droeneuh cit, neubeurkeureuja sama droe mandum. Seumoga nyang peungkhianat-peungkhianat bisa tobat. nyang memang aneuëk-aneuëk cuak nyoe bisa tobat. Keutika awaknyan hana lé tameungon ngon awaknyan, hana lé tasetujui peungkhianatan awaknyan, insya Allah mungken awaknyan sadar. Nyan tujuan tanyoe, syedara. Hana tujuan untuk tameupoh-poh sesama aneuëk bansa, malée teuh di gob. Hana tujuan untuk tamuprang sama keudroe-droe, malée teuh di gob. Justru dinoe geutanyoe mandum nyoe tapeusaboh keumbali lagée nyang ka geuamanah oleh para syuhada, nyang lagée ka geuamanah oleh indatu geutanyoe bahwa bansa Aceh bansa nyang disegan, bansa nyang karakter meulawan kita dizalimi, karakter memang geutanyoe agamais nyang berideologi, berakidah tinggi, hana ék dibanding, hana ék disama di bansa-bansa laén, syedara-syedara lôn. Nyoe bék sampai hanco, nyoe bék sampai gadôh. Nyoe nyang peureulée taseulamat uroe nyoe. Nyoe meunyoe hana tapeutreun si Malik Mahmud ilée atau talakée tanggung jaweueb awaknyan ilée, nyoe terus berkepanjangan keujahatan di bumoe Aceh nyoe. Karena nyan sumber awaknyan kheueh nyang membuat Aceh uroe nyoe lagée nyoe. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Nyoe lôn meugadée bak droeneuh syedara lôn. Neujaga Aceh nyoe. Neujaga tanoh ié geutanyoe. Hanjeuet lé taseurah bak peungkhianat, malah meutamah dikhianati. Hanjeuet lé tanyoe selesaikan bak peunjajah, malah meutamah dijajah bansa. Beudôh droe teuma. Wahai aneuëk bansa lôn, beudôh, beudôh syedara lôn, beudôh, beudôh syedara lôn. Wahai aneuëk para syuhada, beudôh droeneuh ka rayeuk, neuingat kiban ureuëng syiek droeneuh, kiban, kiban, neutanyong bak mak droeneuh, kiban, kiban dalam beujuang. Beudôh teuma. Nyoe hana tamuprang, tapi geutanyoe tagom droe teuh u Banda Aceh sigoe, beu jiteupeue bahwa u mandum bansa Aceh akan geukosongkan rumoh untuk geuéh u Banda Aceh sigoe. U mandum takosongkan bak tanggai 26 buleuen 3, peue tajak mulai inoe, peue tajak watée ka toe-toe, teutap tajak. Walaupun sekalipun dilarang, teutap utôh tajak. Nyan tanoh ié droe teuh, hana soe jeuet larang. Geutanyoe takeuneuk jak, keuneuk jak peutrang masalah nyoe. Hana soe jeuet larang. Hanya keutika na protokol keuseuhatan dilarang, geutanyoe beujiôh, beujarak bacut-bacut. Nyan éh nan ka jeuet. Asai geutanyoe bék tapeugot saboh-saboh tindakan-tindakan nyang meulanggar huköm sabe lôn peugah. Bék meulawan polisi, bék meulawan TNI sabe lôn peugah. Bék meunabrak antara nyan, nyan ilée geutanyoe tajaga. Hana meucéh geutanyoe tapeugot hal-hal nyang laén, syedara-syedara lôn. Karena meunyoe keutika cara damai na, hana peue tapeugot secara kekerasan. Keucuali cara damai han selesai. Keucuali geutanyoe ka teumeungalah deungon göt-göt han selesai cit, maka deungon cara peue mantong akan tacok tindakan, syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh nyang harôh neujaga, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulée neujaga. Nyang peunteng geutanyoe, simbol si Malik Mahmud nyoe lé peutreun, seurahkan bak ulama. Seurahkan Aceh bak ulama. Peue nyang kheun ulama, peue nyang kheun dari keuputusan daripada ulama singoh akan bersidang, akan meurapat, maka peureulée seuteulah nyoe tapeugot nyang geukheun rekonsiliasi atau duek pakat rayeuk. Tahôi tokoh-tokoh 76 nyang barokon kiban maté-maté geubeujuang, harta beunda geukorbankan, uroe nyoe hana soe pendek. Nyang ka tuha-tuha 76 hana soe pendek. Sang-sang awak nyoe nyang beujuang tok, nyang laén hana ureuëng beujuang. Meunan cit TNA nyang peutheun maté-maté dalam prang, nyoe pih hana di-open lé, syedara lôn. Meunan cit para inong-inong balée nyang uroe nyoe keureubeuen gobnyan, geutinggai oleh suami nyang teucinta, oleh teungku-teungku nyang teucinta, uroe nyoe hana soe pakoe. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara, berarti damé nyoe hana beumakna. Damé nyoe hana untuk keupeuntengan bansa. Jeulaih damé nyoe adalah saboh peungkhianatan nyang paleng rayeuk nyang jeuet tateurimong, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe harôh lôn sampaikan apapun risiko. Syedara-syedara lôn, nyoe nyang harôh lôn deungoe, nyoe kheueh ka abéh nyang lôn peusampoe. Dinoe nyang peureulée geutanyoe, syedara-syedara lôn, bék sampai goyang deungon su-su peungkhianat nyang ditrép, dikirém nyoe, dikirém jih, seumeuntara han ék dipeutanggung jaweueb peue makna nyang dikirém nyan. Tapi keutika awak si Malik geutanyoe ék tatanggung jaweueb 15 thon ateueh tanggung jaweueb nyan, tapi hana itanggung jaweueb teuhadap bansa, nyan nyata-nyata jeuet takheun. Tapi keu ureuëng laén han jeuet takheun, syedara lôn, han jeuet takheun. Kareuna hana geucok tanggung jaweueb di puncak peutanggung-jawaban. Meunan cit Muzakir Manaf harôh lakée tanggung jaweueb kareuna saat damé nyan panglima lepas masalah ini, masalah itu, tapi keumudian pakon PA dipeurayeuk? KPA dipeurayeuk seumeuntara GAM dibubarkan. Pakon? Lakée tanggung jaweueb. Seumeuntara rakyat ka lheueh peunah meudukong partai PA nyan pun, ka lheueh padub seukian persen suara. Tapi keutika awaknyan ka na di dalam dewan, hana jipike untuk keupeuntengan peujuangan, hana jipike untuk keupeuntengan peunyeusaian MoU Helsinki seucara beumaruah dan beumartabat lagée nyang ka na lam poin-poin nyan. Hana, syedara mandum, jipeuhabéh lé watée, jimita péng mandum nyang na jipike nyan. Peugah teuh nama syuhada, tapi buet adalah meuzalimi aneuëk-aneuëk syuhada. Buet adalah membohong, meuhancorkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan keuh tugaih partai PA Palihian lôn peugah. Nyoe maka jih inoe partai PA nyoe pun lôn peugah hana itamong lé ureuëng-ureuëng GAM syedara lôn nyan. Nyoe ka itamong ureuëng-ureuëng nyang hana taturi-turi lé barokon. Nyoe kana awaknyan hana le. 81 anggota DPRA, nyoe 81 mandum partai. Mandum partai syedara beumeupham cit bacut cara politik, bèk enteuk ka lôn peugah lôn kudukung. Nyoe harôh tateupeue cit, 81 droe meunyoe hana salah, enteuk jeuet neucek keumbali. Keumudian meunyoe awak PA nyan, partai peugah partai syuhada nyan, padub persen awaknyan, uroe nyan meuhana salah lôn 33. 33. Lôn hana sampoe hai, memang hana galak lôn dari awai ka. 33 droe. Berarti 50 droe ureuëng laén. 33 droe nyoe hana meuwakili ureuëng-ureuëng nyang ideologi Aceh Merdeka, syedara lôn kadang-kadang. Na sidroe kadang teuk lam kawan nyan. Tapi watée ka itamong lam geudong syaitan nyan, mandum saban. Lam geudong hantu nyan, saban mandum. Na ci bayangkan, 30 droe meuwakili ureuëng geutanyoe 5 juta droe, meuwakili pasukan geutanyoe 20 ribée droe leubeh, beutôi ka? Na ci bayangkan, ék meuwakili awaknyan? Hana meuwakili. Meunan cit KPA. KPA hana mandum kadang-kadang nyang beutôi-beutôi dari anggota GAM. Soe nyang toe hubungan dan seterusnya, jeuetlah keu anggota KPA nyan. Keumudian, ureuëng-ureuëng KPA nyan nan mantong syedara-syedara lôn. Nyan sabe ka lôn peugah, nan mantong, awaknyan pun hana teumé nikmat. Barô mungken dinoe ka abéh sadar lôn, le nyang ka telepon lôn, lôn ka lôn teubiet dari KPA, nan dari partai, lôn ka lôn teubiet dari partai. Uroe nyoe tasaboh droe teuh dalam keukuatan tanyoe lah keukuatan GAM. Apapun resiko jih, nyan ka le that. Ha, dan bak periode keudua, inoe hana lé sang partai PA padub droe teuk. Nyan makna jih rakyat ka geurasakan partai PA justru ureuëng nyang beutôi-beutôi hana keupedulian teuhadap rakyat atas peungorbanan rakyat nyang ka jeuet keu awaknyan 33 droe nyan bunoe. Ha, jadi nyang peureulée lôn peugah hana peureulée lôn jak hitong-hitong kali-kali, nyoe nyang jeulaih periode barô nyoe seumaken meurosot. Nyan ukeue, nyan hana lé nyoe, nyan jimat ngon menteri. Nyoe tinggai sidroe dua droe teuk. Nyan pih awak-awak nyang na péng, nyang ék ibloe suara, nyang ék di segala macam nyan tinggai. Hana lé peugah nan partai para syuhada, partai darah syuhada, partai ini, partai perjuangan. Kiban cara partai perjuangan lôn peugah? Perjuangan adalah berideologi Al-Quran dan hadis. Kiban? Sedangkan partai adalah berideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar. Maah, syedara putôh jan. Jadi, lôn sambông cut jak peugah partai para syuhada. Sedangkan ideologi perjuangan Aceh Merdeka adalah berideologi adalah Al-Quran dan hadis dan berdasarkan ijma ulama dan irsyad ulama. Sementara ketika ka jeuet keu partai, geutanyoe berideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 95. Arti jih, partai lokal nyan saban lagée partai nasional nyang jameun talét watée prang, lagée Golkar, lagée P3, lagée peue-peue dum Gerindra dan seterusnya, saban hana beda. Jadi bék jak peungeut rakyat, bék jak peugah nyan partai perjuangan. Berarti nyan kheueh partai nyang menghancurkan perjuangan. Nyan beuneumat syedara-syedara lôn. Jadi meunyoe droeneuh meurasa ureuëng lam perjuangan teubiet dari perjuangan, memang ka dicok lé gob, hana payah lôn teubiet. Nyang partai nyan ka icok lé gob memang. Bah icok keudeh, geutanyoe peugah bak droe teuh, bak tuboh droe teuh, bak badan droe teuh, bak rumoh droe teuh. Berjuang lagée sot. Tanpa harus berjuang dengan bersenjata, tapi berjuang dengan suara-suara geutanyoe, dengan tindakan-tindakan geutanyoe, takontrol, jeuet keu security control. Takontrol peue pemerintah soe berkuasa, takontrol. Apabila hana dilakukan lagée amanah, khusus jih amanah perjuangan, peue amanah untuk adil di dalam segala aspek, bagi segi hukum, politik dan seterusnya. Dan dalam menjalankan syariah Islam secara kafah di Aceh. Meunyoe nyan hana, tulak mandum pemerintahan-pemerintahan. Nyan meunyoe kuat. Tapi uroe kiban cara tatulak, nyang kuasai eunteuk partai PA, ipeugah nyan partai perjuangan, nyan kheueh disalôb droe syedara untuk dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyoe teupaksa lôn peugah beutrang. Kadang-kadang han trang-trang teuh ureuëng tanyoe. Meunyoe han lôn peugah meunoe han trang-trang. Nyoe paksa lôn peugah, apapun risiko. Meunan cit KPA lôn peugah. Seuharus jih KPA nyoe jeuet satu kontrol, security control, security control keukuatan rakyat. satu kekuatan untuk mengawasi dan mengontrol dan menyelesaikan MoU Helsinki. Takirém lé delegasi tanyoe. Nyoe han, ka piah jeuet keu underbow partai. Kan dilap. Sedangkan tanyoe GAM ka jeuet keu underbow partai. Seharusnya partai nyoe underbow tanyoe. Dimiyueb tanyoe. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn, nyoe kheueh nyang teujadi uroe nyoe dipeungeut keuh, nyang ditipée keuh, karena awaknyan ka siap menjadi pengkhianat. Maka singoh nyan ka jeuet di dalam sejarah hitam. Paseue Belanda dan Jepang na kheun Panglima Tibang. Paseue DI/TII na kheun Hasan Saleh. Paseue MoU Helsinki na kheun Muzakir Manaf CS, dan Malik Mahmud CS. Nyoe kheueh akan tacatat di dalam sejarah berikut nyoe. Meunyoe nyoe hana tapeugöt peungadilan, maka singoh ketika generasi geutanyoe akan bangkit kembali untuk menuntut keadilan, maka semakin berani lom dipeubuet oleh generasi lain. Akhé jih Aceh geutanyoe lagée nyoe malang laju, syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh nyang peureulée tapeugöt peungadilan kali nyoe. Nyoe beuneumat, syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh nyang harôh tacok tindakan oleh rakyat uroe nyoe. Karena nyang po Aceh nyan adalah bangsa, bangsa Aceh. Ha? Meunyoe rakyat Aceh mandum ureuëng na inan, tapi nyoe bangsa Aceh nyang po. Ha? Beuingat, ketika dinoe, ha? Aceh nyoe ka dimeucuca oleh pengkhianat, beudôh bangsa lôn. Beudôh bangsa lôn. Hanjeuet lé tabiarkan nyan. Nyan beudôh. Nyan ka jeulaih-jeulaih lôn peugah uroe nyoe. Bék sampai untuk geutanyoe gara-gara awak dua boh keukuatan nyang peurusak ideologi tanyoe, sampai keu ulama payah tameupaké. Sampai keu ulama payah tameukeun-keun. Padahai di ulama geuduek keudroe geuh, geupreh, ha? Geupreh umara untuk jak teumanyong. Tapi hana lé tajak bangsa nyang teumanyong bak ulama. Hana lé GAM nyang jak teumanyong bak ulama. Nyang jak bak ulama uroe nyoe keu awak-awak partai. Di ulama, ureuëng troh kiban han geusambot. Troh jamé, peue keu jisoe, peue keu jisoe, peunteng ka troh geusambot. Nyan kheueh bék sampai geutanyoe gara-gara keukuatan awak nyoe dua droe nyang peuhanco geutanyoe mandum, sampai geutanyoe cebre teuh mandum. Ha, sabe saling fitnah-memfitnah, tafitnah ini, tafitnah itu. Ureuëng nyang teungoh beutôi jak nyan nyang keuneuk peuhanco. Dikirém nyoe, dikirém gamba nyoe, dikirém gamba jih nyang hana-hana peureulée, syedara lôn. Karena sabe lôn peugah, interaksi geutanyoe barangkasoe na interaksi. Bék ban tasalam ngon kafé, nyoe ka jeuet keu kafé, kon. Barô nyoe jeuet keu kafé, aktif di dalam kafé nyan, tajak bak gereja, tatulak ideologi Islam, berarti nyan nyoe ka beutôi kafé. Meunyoe tajabat jaroe ngon kafé, keu lam teuntée kafé tanyoe, bék hana muphom, bék hana meucéh lôn jelaskan habéh-habéh. Hah? Nyoe ka keudroe hana peureulée lôn jelaskan inoe, syedara-syedara lôn mandum. Tapi nyang sangat peunteng uroe nyoe, nyan bék tapeureumeun. Nyan bék tapakoe, syedara. Nyan cit memang ka na lôn peugah sabe. Nyan bijéh-bijéh cuak nyan cit ka na. Hah? Nyan bijéh-bijéh peungkhianat cit ka na. Nyan kheueh nyang menghancurkan sendi-sendi kehidupan bangsa secara yang berkarakter keuacehan, syedara-syedara lôn. Maka oleh lôn himbô keu ulôn droen. Lôn himbô bak droen mandum. Lôn jaga droen. Karena droen adalah syedara lôn, bangsa lôn. Droen jaga cit lôn. Lôn adalah bangsa droen. Saling tajaga teuh mandum. Ketika na pengkhianat-pengkhianat yang ingin menghancurkan geutanyoe, wajéb saling melindungi. Nyan nyang sangat penting, syedara. Lôn kon teumakot secara pribadi lôn. Tapi nyang lôn takot adalah ék dipeurusak lé aneuk-aneuk pengkhianat kepada konsep pemikiran tanyoe nyoe bersama. Nyoe nyang lôn takot. Kon jiwa lôn nyang lôn teumakot, syedara lôn. Bék salah pike lom. Hana peureulée na jaga lôn. Tapi nyang lôn maksud bék gara-gara difitnah keu pribadi lôn umpama jih atau keu cara-cara laén, akhé jih ureuëng droe hanco leumbur lom. Ketika na nyang hana mat, tanyong bak lôn. Ha? Bék deungoe haba, teungoh tapeugah untuk kepentingan bangsa, teungoh tapeugah misi untuk persatuan. Jak tiek mie lé jih. Jak peugah nyoe, lé jan droe na teukecoh. Nyoe nyang lôn harab meunan cit keu syedara-syedara lôn, bangsa lôn nyang na di luwa nanggroe, khusos jih nyang di Malaya. Nyan adalah bangsa uroe nyoe nyang fokus terhadap perjuangan. Nyan bangsa uroe nyoe nyang hantom pre-pre untuk mengontrol tentang kondisi Aceh. That lôn teupeue, syedara-syedara lôn, dan keu mandum aneuk bangsa lôn, baik tinggai di Eropa, di Australia, di Amerika, di Norway, di Kanada, dan seterusjih, bansigom donya na bangsa Aceh, tameusaboh droe, tasaling komunikasi. Nyoe ka canggih, bék malah that komunikasi ngon aneuk bangsa. Hah? Neukomunikasi, bék neuanggab aneuk bangsa ureuëng-ureuëng bangai dum. Hana bangai bangsa. Kadang-kadang leubeh carông ureuëng nyang tinggai dum sinoe, teutapi awaknyan hana ruweueng untuk berbicara. Hana keubebasan di sinoe untuk bertindak, syedara-syedara lôn mandum. Jadi maka oleh sebab nyoe geutanyoe mandum uroe nyoe kembali bersatu. Ha, kembali bersatu. Uroe nyoe nyang jeuet tasampaikan adalah persoalan perdamaian nyang ka lheueh dicok oleh Malik Mahmud CS harus ditanggung jaweueb. Ho ka peutinggi-peutinggi dum nyoe. Ka meuplueng-plueng dum. Ha, ka lheueh cok mangat dum ka meuplueng-plueng. Tinggai inoe si Malik sidroe, tinggai Muzakir Manaf sidroe. Ha, lheueh nyan Muzakir Manaf pun hana transparan untuk meuyum. Seumoga keutika awaknyan hana mampu lé, peue jok bak bansa, jok bak ulama, bék payah tapeutreun lagée nyoe. Nyoe akibat hana ijok ka 15 thon, paksa tapeutreun awaknyan nyoe. Hah? Meunyoe ijok beugét-gét, beugét konsolidasi, beugét rekonsiliasi dua pakat rayeuk, mungkin hana talakukan konsep lagée nyoe. Ka jeuet tameuduek-duek, tamepeugah-peugah kiban nyang terbaik uroe nyoe. Tapi awaknyan han item, ka lheueh kamoe jak dari thon 2008. Ka lheueh kamoe sampaikan lagée kamoe sampaikan nyoe mandum, hana ipeureumeun, karena hana ingin na ureuëng-ureuëng laén nyang tamong ateueh beutôi-beutôi pike deungon bansa. Hai tamong. Memang awaknyan lagée ka diset. Memang awaknyan memang ka niet keuneuk peungeut. Memang awaknyan memang ka niet keuneuk até. Tinggai dah ureuëng nyoe dua droe. Nyoe kon fitnah kheun. Nyoe realita. Nyoe nyata. Nyoe na bukti tinggai awaknyan dua droe itu. Malik Mahmud jak u Jakarta. Ba Mualem. Ba CS, na padub droe. Ha, peugah troh keudeh. Kon haba MoU, kon haba perjuangan, kon haba nyang laén-laén untuk kepentingan bangsa. Peugah haba pat na proyek untuk APBN. Kiban untuk bergulir untuk periode 2000 sekian untuk pilkada. Peue kamoe harôh jeuet keu gubernur, nyoe harôh jeuet ini, nyoe harôh jeuet itu. Nyan nyang na sabe-sabe pembicaraan syedara lôn. Nyoe kon fitnah, nyoe realita. Meunyoe kon lagée nyan, pakon sampai 15 thon hana saboh keupastian MoU Helsinki? Pakon ka 15 thon hana selesai-selesai MoU Helsinki? Igop lôn peugah, Kosovo kan lôn peugah ko. Ha, kan neuteupeue cit. Kosovo padub buleuen sagai selesai nyan. Ha, hana troh meusithon. Selesai laju. Karena awaknyan beutôi-beutôi dipike untuk kepentingan bansa. Karena lôn peugah damé adalah saboh keumeunangan. Ha? Damé kon damé talô, damé kon damé meunyeurah. Tapi bagi si Malik Mahmud CS nyan, bagi si Muzakir Manaf CS nyan, damé nyan dipeutalô kon karena talô. Nyan mat basa lôn. Peue dasar? Karena deungon dibubar-bubarkan, deungon dihana dipeusaboh ureuëng lé, deungon dicok mangat lé awaknyan padub-padub droe, nyan kheueh lagée nyoe nyang teujadi, syedara. Kon geutanyoe hana ingin na parlemen, tapi teunyata parlemen nyang ka na nyan saban lagée parlemen nasional laén-laén, hana beda, nyang na ipeukaya droe. Nyan, nyoe meuulang-ulang haba nyoe. Hah? Padahai ka lheueh tapeugah-peugah. Nyoe nyang teujadi. Nyoe alasan geutanyoe uroe nyoe hana saban lé. Hah? Nyoe lôn peugah. Nyoe keuh alasan geutanyoe uroe nyoe hana lé tabiarkan awak lagée nyan. Hah? Wajéb talakée tanggung jaweueb. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulée tapeugah syedara lôn mandum. Wajéb lakée tanggung jaweueb. Maka jih peureulée takeumando keudroe mandum. Maka lôn himbau mandum wilayah nyang na di Aceh. Baik nyang di Teumieng, neupeugét laju keumando droe. Neupeugét, karena eunteuk akan tapeugét komite peunanggung-jawaban teuhadab aksi. Nyang na di Teumieng, neupeugét keumando laju. Padub droe na, neupeugét keumando nyang peunanggung-jawaban. Keutika na aneuëk-aneuëk bansa nyang mungken hana saléng taturi antara daerah keu daerah, mungken ureuëng droe nyang neuturi. Ha, jadi, beuna meuwakili eunteuk dalam, bék teumakot neuh. Nyoe neupeuleumah droe darah Aceh. Nyoe neupeuleumah droe darah sultan. Nyoe neupeuleumah droe darah ulama. Nyoe neupeuleumah droe darah syuhada Teungku meutuah. Nyang ban ka lôn peugah, neupeuleumah. Nyan syedara-syedara lôn. Meunan cit seuteuroh jih keunoe Peureulak dan seuteuroh jih keunoe Pasé, ha? Dan Lhokseumawe dan seuteuroh jih. Dan sampai Bireuen, dan sampai Pidie, Pidie Jaya. Neupeugét yue keumando, ha? Neukeumando ie droeneuh. Bék eunteuk ban eunteuk peugah lôn peureulée keu peumimpin. Lôn hana sama sekali nyan, syedara. Lôn hana peureulée panggong, syedara. Nyoe adalah karena keupeuntengan bansa teuh hana soe peureumeun lé lawét nyoe. Ka 15 thon. Ilôn dari 2008 ka lôn saba, lôn saba, lôn saba, lôn saba. Tapi teunyata seumaken hanco. Nyoe apapun lôn peugét konsep nyoe. Nyoe Allah nyang keutok até lôn. Hana teuingat lôn peugét siaran langsong nyoe seubeutôi jih. Hantom lôn peugét siaran langsong, syedara. Tiba-tiba lagée Allah peukeutok até lôn. Meunyoe ka lôn peugah, eunteuk ka ipeugah lôn leubeh. Eh? Karena Allah lôn peugah, na saboh rahsia geubri Allah. Eh? Maka lôn peugét suasana nyoe, ya Allah. Eh? Nyoe lôn peugét suasana nyoe. Nyoe lôn kon karena lôn carông sabe lôn peugah. Kon karena lôn memang ureuëng ahli lôn peugah. Karena kon lôn ureuëng malém lôn peugah. Lôn hôi ureuëng-ureuëng malém karena lôn hana malém. Lôn hôi tenda-tenda peugah lôn kon ureuëng lam prang. Lôn hôi ureuëng-ureuëng lam prang beurokon. Eh? Lôn hôi mahasiswa-mahasiswa mandum. Nyoe keuh meuwakili pikeran lôn nyang mungken bangai. Neuna dalam pikeran-pikeran droe nyang carông, neueu kondisi Aceh uroe nyoe nyang ka hancô leumbur, nyang ka carôt marôt, nyang hana saboh keupastian beudôh. Taselesaikan secara keukuatan rakyat. Tabeudôh hana deungon keukerasan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Maka jih dasar nyoe geutanyoe han akan meulanggar huköm. Keutika memang tatuntut geutanyoe kon tajak kudeta peumeurintah nyang sah. Hana takudeta geutanyoe. Hana, tapi talakée peutanggongjawaban. Tapi keutika memang na peumeurintah seutingkat daerah, Sinova teungoh tinggal, hana saban cit ka beumain-main deungon peungkhianat nyoe, wajéb tapeutreun jih. Nyan adalah keukuatan rakyat. Kon takudeta peureulée keudroe, rakyat peutreun, keucuali peureulée droe kon. Tapeutreun seumoga peusoalan nyoe beujeuet keu saboh seujarah beugi ureuëng-ureuëng laén nyang mat-mat jeuet keu gubunur, nyang mat-mat jeuet keu bupati. Keutika hana ipike untuk keupeuntengan rakyat, bék preh sithon, peutreun laju. Agar beubiasa. Nyan sigohlom geutanyoe ék talakukan nyang laén-laén. Bék eunteuk salah lé paham. Peugah lé pakon nyan, pakon jih hana goe jih. Nyan, bék na pike nyan. Ilôn nyang ék lôn pike uroe nyoe adalah lôn himpon ilée umat bansa. Nyan nyang ék lôn pike. Oh, singoh ék neupike lé droeneuh macam-macam. Silakan. Lôn akan lôn ikot sama lôn sebagai bansa. Keutika nyan memang untuk keupeuntengan bansa. Lôn ikot. Jadi nyan lagée nyan, dinoe ka jeuet lôn sie-sie hilo ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn, meumandum nyang ka neumeurapat dan ka tamong dalam FB GAM, subhanallah, nyoe lôn mulai bunoe dari poh 8, nyoe ka na karab sijeuem cit hana tasadari, karab sijeuem, kru seumangat, Al-Kisu dan Fahrul Akbar, lôn sebut-sebut mantong, Iswadi, dan Amidayun, Bayu, Bayu Deka, meumandum droeneuh nyang ka awai-awai lewat, kru seumangat keu droeneuh. Uroe nyoe nyang peureulée tabahas adalah kiban cara geutanyoe tanggai 26 nyan ngon ka final, hana soe ék goyang. Bék Haris, kru seumangat mandum, Khaidir, kru seumangat mandum, Kipu, kru seumangat mandum, dan Mustafa, kru seumangat mandum, dan Amri Jos. Jadi, geutanyoe tafokus adalah konsolidasi. U mandum wilayah nyang na di Teumieng nyang lôn peugah unoe, neupeurapat, neubithée wilayah droe nilai. Oh, na kontak keu wilayah, peugah cit bak wilayah laén, hana meudaleh. Nyang sangat peunteng geutanyoe tanggai 20 nyoe tabuktikan peu kheueh bansa Aceh mantong na darah, peu kheueh bansa Aceh mantong karakter Aceh, nyan tateukalon. Nyan test case. Bék nyoe mantong hai tabeugerak. Peugah juang nyoe, peugah juang jih. Prang ini, prang itu. 15 thon ka hana aksi sapeue-sapeue. Nyoe tapeubeudôh, nyoe tabuktikan ilée secara people power. Tapi hana tapeusalah pikiran-pikiran syedara tanyoe meunurot syedara-syedara tanyoe. Tapi nyang peunteng uroe nyoe ka lheueh tapreh 15 thon, karab itamong 16 thon, kondisi Aceh seumaken parah, hana aksi-aksi laén nyang ka takalon, inoe aksi rakyat nyoe tabeudôh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Inoe aksi rakyat nyang peureulée tabuktikan. Aksi bansa nyang peureulée tabuktikan inoe. Peue mantong na, peue mantong hana. Nyoe bék na peusalah lôn. Keutika eunteuk teunyata hana lagée lôn maksud, oh, syeki rakyat haba. Bék na peusalah lôn. Berarti ka berhasil pengkhianat untuk dipeucah lom tanyoe. Berarti nyoe ka berhasil aneuk-aneuk pengkhianat dipeuhanco lom tanyoe. Nyoe mantong bék na peusalah lôn. Lôn himbô. Lôn cok risiko lam himbôan nyoe. Berarti lôn hana peureulée lôn mita kupi bak awaknyan. Bék tapeugah mita proyek. Hana peureulée lôn mita raseuki lewat awaknyan. Bék tapeugah untuk macam-macam. Berarti lôn ka lôn serukan nyoe, berarti ka itu peue. Nyoe adalah konsep seruan-seruan nyoe, mungkin nyoe keu utak nyang anggap. Padahai kon kana utak, ilôn hanya ingin bersharing ureuëng droeneuh. Karena nyang lôn pike ka lôn pike oleh ureuëng droeneuh. Lôn yakin. Karena ka teuduek-duek bak warong kupi, tapi peugah maséng-maséng bak warong kupi. Péh cakra bak warong kupi. Tapi hana troh di banda teuh mandum. Tapi uroe nyoe gantoe tapeugah haba jeuet-jeuet meja nyoe nyang hana jiteupeue lé ureuëng laén, tajak meusigoe, tapeuagam droe teuh. Meunan cit aneuk teuntra-teuntra inong, meu'ah, tuwoe lôn seubut keu droeneuh. Wahai droeneuh ureuëng nyang di garis depan seulama nyoe. Wahai Srikandi-srikandi nyang dithée oleh donya, neubeudôh, neupakat, baik nyan lakoe, adoe dan seterusnya, neupakat. Nyang mantong na lakoe, nyang janda-janda, nyang ka balée-ka balée nyan, neupakat untuk saban-saban tapeujuang saban-saban. Lôn boh yum keu droeneuh, lôn peumulia keu droeneuh, wahai para inong balée. Lôn beuhargai that keu droeneuh. Lôn hôi droeneuh sibagai cut nyak. Neubeudôh, lôn meugadée, bék neuseungab, bék teupeungaroh ngon para peungkhianat, jak bi haba-haba bangai, jak meujanji-janji lom, ka lheueh dimeujanji 15 thon. Real jih nyang kaya awaknyan padub droe, na cit jak neulewat. Seupo toko nyoe, seupo moto jih, seupat iduek awaknyan, teumpat mewah-mewah iduek syedara-syedara lôn. Giliran geutanyoe rumoh boco dum, tireh dum. Hana lapangan keureuja, hana sapeue. Nyoe bék lé taseungab. Seumoga awaknyoe beujeuet saboh peuringatan, awaknyoe beujeuet saboh peukheun deungon tapeugöt peungadilan nyoe akan dirasakan, akan jra, bék dilakukan oleh pihak-pihak laén. Bék dikira geutanyoe ka seungab, ka jeuet meu'en-meu'en dimeunari-nari. Bék dikira geutanyoe taseungab droe jeuet dipeungeuet-peungeuet laju seupanjang masa. Nyoe nyang lôn himbau syedara lôn, bék sampai geutanyoe dipeunjeuet seupanjang masa. Nyoe contoh lôn peugah meunyoe awak PA nyang ka teuingat ulôn, awak partai nyan, awak dewan nyan. Nyoe giliran inoe pilkada kai peumundo 2024. Ka peugah, nyoe akan ini, akan itu, meunyoe hana meunoe akan meudeh. Huh? Nyan meunoe peugah. Pakon meunyoe hana selesai MoU Helsinki meudua, meunyoe hana selesai masalah bendera, hana selesai batal batas, hana selesai masalah pelanggaran-pelanggaran HAM. Pakon han jiteubiet dari geudong nyang keudeh? Huh? Disipak geudong-geudong nyang keudeh. Pakon hai peugah meunan? Giliran untuk pilkada, untuk mita jabatan, ka jak peugah statement breuet. Ha, kan? Lôn-lôn teubiet su hana beutôi. Nyoe keuh leupah lôn peugah syedara-syedara lôn. Jadi bék jak deungoe hikayat uleue lé awaknyan. Ha? Uroe nyoe hana lé deungoe, beurangkapeue jipeugah. Ha? Dibeumeusumpah berulang-ulang inoe untuk peugah sadar, hana lé deungoe. Ha? Seumoga awaknyan beusaban-saban geutanyoe, beulagée udeb geutanyoe, beuna cit udeb awaknyan. Meunyoe bansa teuh maruah, mandum meuruah. Bék jih dua droe meuruah, geutanyoe inoe jeuet keulamiet dianggap lé awaknyan. Ha? Nyan ban syedara-syedara lôn. Jadi uroe nyoe, nyoe nyang peureulée neubeutôi-beutôi bék sampai talo geutanyoe ngon aneuk-aneuk peungkhianat nyoe. Lôn hana peue rot dihina, dicaci maki, difitnah, lôn hana peue. Tapi nyang lôn harab droe-droe nyoe bék goyang. Nyan mantong lôn harab. Meunyoe droe-droe nyoe hana goyang, lôn saboh keupuasan bah fitnah lôn. Kareuna nyoe keuh mungken pahala nyang dapat keu lôn. Hah? Mungken lôn han lôn peubuet keubaikan-keubaikan cara laén deungon awaknyan fitnah lôn akan na pahala mungken. Hah? Tapi keu awak si Malek kon tafitnah. Bék kira droeneuh fitnah, hana tafitnah. Nyoe tabuka riwayat panyang, peu keuh wali geuteupeue peusoalan nyoe? Bahwa damé lagée? Hah? Nyan berarti pengkhianatan, kejahatan luar biasa, syedara-syedara lôn. Hah? Nyoe kon fitnah. Nyoe kon fitnah. Tapi keutika na ureuëng jak seurang geutanyoe pribadi hana urus, nyan kheun fitnah. Beumupat haba. Ha, jadi geutanyoe uroe nyoe beumeuoh, beucarông, beuceureudas. Ha? Keutika hana mangat telepon. Apalagi lôn pribadi lôn, sabe lôn jok nomor telepon. Lôn mupat tinggai lôn. Hana som-som. Nyoe keuh lôn nyang peugah haba nyoe. Kon ureuëng laén. Nyoe keuh akun lôn, kon akun meusom-som. Lôn jok nomor telepon sabe-sabe. Lôn jok nomor telepon sabe-sabe. Ha? Pakon keumudian hana telepon? Justru nyoe keuh rahmat Allah nyang telepon memang ureuëng-ureuëng nyang lôn seubut para syuhada, ha? Aneuk para sultan, aneuk para ulama, nyan mansigom Aceh, mansigom Eropa jitelepon. Nyang barokon mungken meurasa hana saling tapeugöt komunikasi, uroe nyoe ka teubangun keumbali komunikasi, nyan saboh rahmat, nyan saboh syufaat nyang faedah nyang geutanyoe bangunkan lagée nyoe, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe keuh nyang peureulée sabe-sabe lôn peusampoe bak droeneuh mandum. Ha? Keu lôn hana peue bah difitnah, tapi droe beuceureudas. Beuceureudas ureuëng droe, lôn ka lheueh lôn meusumpah. Neukirém video nyang peunah lôn meusumpah lôn ureuëng Islam. Ha? Hana mungken lôn jak peugöt saboh-saboh suasana demi keupeuntengan peue, hana keupeuntengan sapeue. Jeuet neucék, ilôn hana sibagai peumeurintah, ilôn hana sibagai DPR, lôn hana sibagai peujabat ini, hana sibagai, hana neuseumiké. Bék deungon hanya jabat tangan ngon si A ngon si B jeuet keu masalah. Ha? Jeuet meurusak keusatuan persatuan geutanyoe nyang teungoh tabangun misi nyoe, misi untuk tapeuseulamat bansa. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara lôn mandum. Pakon lôn peugah? Meunyoe tingkat pribadi lôn, lôn peutheun. Ha? Tapi na mantong beredar, nyan neutangkéh lé ureuëng droeneuh. Seumoga awaknyan bék lé diseurang. Seumoga awaknyan beugadôh. Nyoe neupeuseumike saban-saban. Meunan cit meunyoe diseurang keu uroe rot, neujaweueb lé ngon rakan laén. Nyoe nyang penting, geutanyoe tapeuleumah uroe nyoe, bahwa geutanyoe adalah hana mampu dijak goyang oleh pengkhianat. Hana mampu dihadang oleh pengkhianat. Hana mampu dihadang oleh beurangkasoe peue. Hah? Karena geutanyoe, kecuali Allah yang menghadang atau yang apapun kehendak Allah, nyan baru. Nyang laén hana peue teumakot. Hah? Geutanyoe hana peue tateumakot, syedara-syedara lôn. Beurangkasoe jeuet hana peue tateumakot. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Nyang penting uroe nyoe droe beumeusaboh droe. Beutabeutôi-beutôi tanggai 26 buleuen 3 nyoe. Nyoe neupike maséng-maséng. Hah? Nyoe singoh eunteuk akan tapeugöt eunteuk adalah son nyang rayeuk bak saboh truk, tapeugöt truk panyang peue kheun, nyang truk nyang panyang nyan nan. Nyan teuk tapeugöt sinan, meunyoe hana cara, mungken lôn akan lôn mita cara beuna nyan saboh ilée sibagai simbol berarti na aksi. Nyang laén awak lôn neutamong bacut-bacut, neutamong bacut-bacut. Nyoe na hambat wéh ho laén bacut neutamong lé lom. Na hambat meunan-meunan ju tapeugöt. Walaupun nyoe teubuka lôn peugah, hana masalah. Bagi tanyoe, asai tanyoe niet teugöt, hana tatuntut peugöt aksi-aksi nyang meulanggar huköm. Nyoe adalah hak tatuntut, hak tatanyong. Hah? Bahwa pakon peujuangan jeuet keu lagée nyoe, pakon damé jeuet keu lagée nyoe. Hana goe lagée damé Kosovo, hana goe lagée damé-damé nyang dilakukan oleh bansa Moro. Hana lagoe beurtahan lagée nyang ka beurtahan peue kheun nyan, Papua dan East Timor dan seterusnya. Nyoe mandum peujuangan hak bansa bansigom donya untuk berjuang, untuk menuntut berdiri sendiri. Hak. Masalah jeuet hana jeuet nyan hom. Punya hak, ka nyan dilindungi oleh hukum internasional. Nyang bék itu teroris, nyang bék itu terlibat di dalam peue kheun komunitas-komunitas nyang berbahaya. Nyan nyang bék terlibat. Tapi meunyoe menuntut kemerdekaan, hana masalah. Bék neukhawatir ureuëng droe, hana masalah. Hah? Asai bék talakukan cara-cara kekerasan-kekerasan yang membuat keresahan dan ketakutan pihak-pihak lain. Hah? Karena perang ka lheueh tanyoe. Prang saboh fase ka lheueh. Hah? Ka lheueh geupeugah wali. Ha, nyang ka lheueh lôn peugah nyoe, ka lheueh lôn peugah, berarti na pat boh konsep prang nyang harôh tajalankan berfase-fase. Fase prang secara ekonomi, prang secara politik, prang secara peue kheun, peue kheun nyan, dan seterusnya, dan prang geutanyoe secara propaganda dan secara diplomasi dan seterusnya. Jadi nyoe tinggai seubeutôi jih uroe nyoe prang politik. Ternyata prang politik kon dimuprang ngon politik, diprang ngon droe teuh, dipeungeut droe teuh. Meunyoe prang politik berarti perkuat struktur politik. Nyan kheun prang politik. Bék tapeuhanco keukuatan politik tanyoe. Politik tanyoe adalah GAM. Politik awak laén na laén lom mungken. Nyoe hana dilakukan, syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh uroe nyoe lôn harus terpaksa lôn harus menyampaikan persoalan-persoalan secara clear, secara jelas, agar jeuet taselesaikan. Meunyoe tameusom-som lagée pengkhianat peugah haba, hana jeuet taselesaikan. Rakyat hana jiteupeue habéh. Ka lheueh meujanji-janji, Dokto Jenny ka lheueh geuduek. Soe nyan sebagai mantan menteri nyan, jak duek jeuet keu gubernur. Ka jeuet keu aneuk buah. Kiban jak selesaikan masalah MoU? Muzakir Manaf sebagai panglima perang, ka jeuet keu aneuk buah, malah ka jeuet keu panglima pramuka, malah ka jeuet keu ketua Kadin. Itreun keudroe paléng rayeuk deumi péng. Bék hana teupeue oleh droeneuh, deumi péng. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Meunan si Malik Mahmud. Jih memang teunang jih sidroe, ka jeuet keu wali, mungken nyan adalah jabatan nyang tertinggi bagi jih. Ha? Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka uroe nyoe han jeuet jok wali keu jih. Hana dasar. Neupeugah, peu kheueh memang na wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro peunah geujok saboh rekomendasi apabila lôn hana keu jih wali? Na peunah geujok? Aci tanyong. Tanyong nyan. Peu kheueh jih layak jeuet keu wali? Peu hana ureuëng laén di Aceh nyoe nyang leubeh carông, leubeh pantas? Lôn tanyong baroe. Nyoe wali nyang jipiléh oleh PA. Nyoe maka jih PA nyoe keuh ureuëng nyang paleng zalim. Lôn peugah. Neuingat, nyoe PA nyang paleng zalim. Jak piléh wali nyang hana marwah. Jak piléh wali hana sesuai deungon karakter bansa Aceh. Hah? Kon berdasarkan musyawarah, kon berdasarkan pilihan rakyat. Karena meunyoe rakyat ka geuturi, nyoe meunyoe tapiléh nyoe berarti mampu nyoe, nyoe hana tapiléh jih berarti hana mampu meunoe. Kan nyoe si Malik. Hah? Bék tapeugah tayue beuet, tayue dong keutubah. Hah? Sapeue dah hantom tadeungoe? Nyan na peutheun. Ék dipeungeut laju droeneuh. Syedara-syedara lôn, lôn teucok lôn peugah emosi, lôn lakée meu'ah kon keu droeneuh emosi seubeutôi jih nyoe. Tapi weueh that lôn, ulama-ulama karismatik uroe nyoe hana iboh yum. Hah? Payah ulama jak bak jih. Hah? Seumeuntara jih soe? Peue dasar? Na cit tanyong, peue na surat dari wali saboh keu jih bahwa apabila lôn syahid dan meuninggai donya dan seterusnya? Karena lôn teupeue wali thon 1907, hah? Wali nyang ka mulai sakét-sakét. Hah? Nyang keu saat sakét-sakét wali dimanfaatkan oleh awak nyoe. Walaupun kemudian sehat geulom. Hah? Sehat geulom. Tapi saat nyan ka mulai bermain awak nyoe. Nyoe meuringat. Nyoe pasal peugah. Walaupun droe ka lôn teupeue cit mandum. Hana meucéh lôn peugah ka lôn teupeue cit mandum. Tapi lôn peuingat lom. Nyoe nyang teujadi, syedara. Hana jeuet tabiarkan. Hah? Tuntut awak nyan. Hah? Deungon karena awak nyan keuh Geutanyoe uroe nyoe hana yum tuli. Deungon kareuna awaknyan keuh uroe nyoe aneuk-aneuk di Malaysia dum uroe nyoe lagée-lagée ka hana lé yum. Nyan ban ka. Nyan gara-gara awaknyan. Ya, awaknyan hana bertindak barangkaho, ben paksa lé syarat di Malaya, harus tindak ini, harus tindak itu. Nyoe tinggai di nanggroe gob. Bèk teuh hana tindak nyoe kan keucam lé awak Malaya. Ka lé jeuet paké. Hana meucap. Nyoe akibat, akibat wali hana jeulaih. Akibat panglima ka jeuet keu panglima pramuka. Akibat PA nyang partai syuhada nyang keu ureueng nyang peuhanco ideologi. Akibat, akibat KPA digantoe deungon GAM. Nyan beuneupahami. Maka wajéb, wajéb peutreun keudéh. Hana cara lé, hana cara lé. Bèk neuseungab droeneuh, syedara-syedara lôn. Lôn demi Allah sabe lôn peugah. Hana peurintah gob. Hana ka lheueh lôn sumpah. Bèk gara-gara na aneuk cuak jak fitnah lôn ka ureueng ka lé beurubah. Ka lé goyang. Peue lé bah ureueng droeneuh? Tingkat aneuk-aneuk cuak dikirém hana peue ka goyang umpama. Subhanallah. Ya Allah. Semoga bansa lôn beutôi bansa nyang berkarakter. Nyan syedara-syedara lôn. Nyoe hana lôn piôh, nyoe ka sijeuem. Neutamong, neutamong. Dan lheueh nyoe neusipeuet haba lôn nyoe, tanggung jaweueb. Neusipeuet haba nyoe lôn tanggung jaweueb. Neuingat, tanggai 26 buleuen 3 2021, apapun risiko harôh tacok beusama-sama. Nyan peusan lôn. Dan peusan lôn lom, bèk neupaké. Baik nyang peugöt-peugöt video sabe lôn peugah. Inoe ka beurani, inoe ka tampil video-video tu. Nyan arti jih ka na keusadaran aneuk bansa. Ka seumaken geutunjukkan identiti droe geuh, ureueng beurani ka geutunjukkan. Hana lé, hana mo. Nyan ka mulai. Nyoe ka beurani peugah teubiet dari KPA, neubak video-video tu. Nyoe ka peugah lôn hana lé lam partai, neubak video-video. Na macam peugah telepon, nyan Teungku Syeki, neupeugöt laju. Siaran lagèe nyan. Alhamdulillah, mandum aneuk bansa ka beurani. Lôn peugah kon kareuna lôn beurani aneuk bansa. Memang karakter aneuk bansa mandum beurani. Bèk pike kareuna lôn. Lôn hanya ingin menyampaikan nyang saban. Bèk sabe ipike kareuna lôn, kon kareuna lôn. Mungkin uroe nyoe su nyang phon nyoe nyang mengeluarkan lagèe-lagèe nyoe untuk di publik. Nyang laén warong kupi kali teumeunak-teumeunak dum. Lôn peugah that. Bak gampông teumeunak-teumeunak dum. Tapi hana meusigoe. Hana meusigoe, sidroe-droe, sidroe-droe. Jak lé padub droe. Ipeugeuntot teuh. Tajak sidroe dua droe. Nyan beuingat syedara lôn. Nyan ipeugeuntot teuh. Ikheun ék pam. Ikheun peue nyang gam-gam hana jeulaih. Pat droe watèe kamoe muprang nyan. Hai, muprang. Peue ka teuingat kah peue moto muprang? Kon meunyeurah muprang. Kon jak cok jabatan muprang, muprang beumeunang. Bèk peugah hebat that muprang, ya seumah nyan. Peugah gob pat muprang. Sang-sang droe tok nyang jeuet takheun gam, laén jeuet takheun ureueng gam. I gob hana muprang tapi hana jak seumah nyan. Nyan mantong jeuet takheun gam. Bèk peugah nyoe peugah jih, peugah droe panglima tapi inoe jeuet panglima pramuka. Peue panglima? Panglima peumalèe ureueng, peumalèe bansa.